cɛ bi cuc. Löm kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kɛ mal kä Nuɛr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, bia ruac ɛmɛ, bia jɛ liŋ kiɛ lɛr ba kuɛn yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Lɛr mi ca tha̱a̱ŋ yɛ wä tëëkɛ wut mi ci nɛ ŋuan näk, kɛ nɛy ti jɛn ŋuan wi̱cdɛ ti cɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t, gua̱a̱th mi cɛ kɛ yuɔr buɔ̱m thi̱n, ɛ jɛn lɛr dan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ɛ jɛn tukdu kɛ nhiam kɔ bi ben kä Nuɛr Online, go̱rɛ ji̱n bi subscribe, kä go̱rɛ ji̱n bä bi nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛ lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ jɛn cia tha̱a̱ŋ di cia jɛ liŋ ɣɔnɛ. Ruac in ca lat in ɣöö tëëkɛ wut mi ci nɛy ti cuɔp kɛ ŋuan näk kɛnɛ nɛy ti cuɔp kɛ jɛn ŋuan wi̱cdɛ dhieec ti cɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Ɛn riɛk ɛmɔ tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan kä Black Market kä Tharkueŋ River County. Kä nɛy tin ci tɛth niɛn ram kɛl ɛ ciek rɛydiɛn. Ram ɛn mɛr naath kɛ buɔ̱m cɔalɛ Albion Akut. Albion Akut ɛ jɛ ram ɛn dan ɛn bɛ rɛy market kä cuɛ buɔ̱m mɔ cuɛ yuɔr na. Banɛ jɛ liŋ ɛn mɛn dan ɛn yuɔr buɔ̱m na kɛ kui̱dɛ ɛŋu. Ca lat ɛ jɛ ram ɛn te kɛ diɛn kɛnɛ wut mi dɔ̱diɛn. Lɛr mɔ jɛn dan banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱th mɛ. Wut ɛmɔ ca lat ɛn ɣöö ca yio̱o̱k kɛ dɛn ɛ ram kɛl mi lɛr rɛy thuɔ̱k ɛ ram ɛmɔ pen ɛ yio̱o̱k ram ɛn ci yio̱o̱k kɛ dɛn. Ɛ ram ɛn ca yio̱o̱k kɛ dɛn ɛ ram mi dec, ɛ dec ɛn wut ɛmɔ. Ca lat ɣöö mɛn bëë bɛ yio̱o̱k kɛ ben go̱r kä ram ɛn ci yio̱o̱k kɛ dɛn cuɛ cu kɛn ɛ la ɣöö ca pen yio̱o̱kɛ. Kɛn wanɔ cuɛ naath cu yuɔr buɔ̱m kä cuɛ nɛy ti jɛn ŋuan wi̱cdɛ dhieec moc kɛ buɔ̱ɔ̱t kɛnɛ nɛy ti cuɔp kɛ ŋuan ti ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn, kiɛ ci yiëëkiɛn cikɛ lɔ̱ŋ, kɛnɛ ŋuan ɛ tɔ̱ rɛydiɛn ti dec ni thi̱n, ti polis ni thi̱n kɛ ciek kɛl kiɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Ɛ ram min bo̱k naath kɛ buɔ̱m cɛ rɔɔdɛ bar kä ca lat ɣöö jɛn bä tëëkɛ buɔ̱t bä. Rɛy wec kä Waw nɛy ti cuɔp kɛ jɛn da̱r wi̱cdɛ rɛw ca kɛ näk kɛ buɔ̱m kɛ ruɔ̱n ki̱n da̱r rɛw jɛn da̱r rɛw. Kä Bahr el Ghazal State. Gua̱th ɛmɛ, kual nyuɔ̱th na pek ɛn danɛ ci jiɛɛn kɛ buɔ̱m ɛn danɛ la na bo̱k kɛ jɛ rɛy wec ɛn wi̱ni. Nɛy ti cuɔp kɛ jɛn da̱r wi̱cdɛ rɛw kɛ ruɔ̱n ki̱n da̱r jɛn da̱r wi̱cdɛ, jɛn da̱r rɛw, juc, ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn, kiɛ nɛy jɛn da̱r wi̱cdɛ rɛw ci yiëëkiɛn tɛth niɛn kɛ kui̱ kɛ ɣöö ca kɛ bo̱k kɛ buɔ̱m kä Bahr el Ghazal. Kɛ jɛ ruɔ̱n ki̱n da̱r jɛn da̱r rɛw bä cɛ tekɛ gua̱r nyiɛ da̱ŋ rɛw bä ti ca bo̱k bä kɛ buɔ̱m bä, ti yiëëkiɛn bä cikɛ lɔ̱ŋ. Mi luni ɛn buɔ̱m cɛ nɛy ti ŋuan kɛn cɛ yiëëkiɛn cɛ kɛ bath. Ca lat bä kɛ ruɔ̱n ki̱n da̱r rɛw jɛn da̱r wi̱cdɛ rɛw ɛn pay wä gua̱th mɛ tëëkɛ wut mi ci rɔɔdɛ näk bä kɛ buɔ̱m kä ruaadɛ kä Bahr el Ghazal bä kä Jur River. Kä jɛn wec ɛmɔni mi tuɔɔk riɛk thi̱n ɛn tämɛ, mi ci nɛy ŋuan näk ɔ kä cɛ nɛy jɛn ŋuan wi̱cdɛ dhieec cɛ kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t thi̱n. Ɛ wanɛ mɛ ɛ kɛl mi lɛ rɔɔdɛ rɛy wec ɛn wi̱ni mi go̱o̱r kɛn ɣöö dee rɔɔdɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Ɛ riɛkdan ci rɔɔdɛ la̱r jɛn ɣöö ci nɛy cop kɛ ŋuan, cikɛ tɛth niɛn kä ci nɛy ti cop kɛ jɛn ŋuan wi̱cdɛ dhieec cikɛ tekɛ buɔ̱ɔ̱t diet ɛlɔ̱ŋ. Ca lat ɛ riɛk ɛmɔ lat kɛ jɛ rɛy wec kä Bahr el Ghazal. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱o̱rɛ ji̱n bi nyuak nɛy kɔ̱kiɛn. Kɛ go̱r kɔn ɔ bi lɛri bikɛ cua cup kɛ thok nɛn ti naath gua̱th ni ti kɔ̱kiɛn kɔn go̱r kɔn ɛ dek ɔ thi̱n kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ banɛ cu cuɔ̱ŋ nɔnɔ bia tekɛ mal. Bye bye. Wi̱c cɛ bi cuc löm kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy.